Etiyariyên hefteya êkê de ji qonaxa duwê ya xula pileyeka Iraqê ya Tepapê, Yana Duhok xwedana rêza duwê pêşwazî li Yana Hidûd pêşenga koma êkê kir. Li destpêkê merasîmên rêzlênanê li giyanê werzişvanê Dêrînê Duhokê Nîmet Mehmûd rêve çûn. Di vê yariyê de Duhokê diviya bi her bihayekê hebît serkeftinê tomar ket û Yana Hidûd tûşî yekem xisaretî biket. Lê Yana mêvan hemî dergeh bi riyê Duhokê vegirtin. Diyartirîn delîva Duhokê li xuleka 26ê bê berhem du mayîk hat û ev nîve jî bê gol du mayîk hat. Di nîvarahêneran de Duhokê hemû kartên xwe û şiyanên yarîzanên xwe bi kar înan û yarîzanê jimare 12 jî bi hemû germ û guriya xwe ve piştevanî li yana Duhokê dikir. Lê yana Hidûd hêla bergiriya xwe mukum nîşan da û piştbestin ser hêrişên hevdij dikir. Bi dirêjahiya yariyê çiş her du tîman neşiyan kontrola yariyê bikin û metirsiyê dirust dikin û yarî bi wekheviya her du yana bê gol bi dumayîk hat. فريق دهوك فريق محترم ظروف المباراة الزخم الجماهيري. Yarîkirin gel tîma hevrik tiştekî bi zehmet e. Duhok yaneka baş e lê me jî astekê baş pêşkêş kir û em ji hejî sê xalan bûyn. Lê ya giring ew bû me xusaretî li derve yarîgeha xwe neda. Helbet her du yanên Hidûd û Duhok jî ji hejî xolana ya bin. تطلع خارج ملعبك انه يكون ثقافه الفوز موجوده. Gelek baş bû ke terkîz ke ruh gelek baş bû. Bes tu tê te dît yanî hekemê yanî mixabin mixabin yanî ev hekeme ev lebe hate dana kirin. Bes çi bêjime te ev tehkîm e. Nebêjime te ku hiceta ez bigirim ku em neşan jê bin ne bilekis. Penaltî durust lê neda. Faulê bo me bin bola lê da. Yanî hekemê gelek zextê xwe dana ser ferîqê. Ez bêjime te hekemekî dolê ba hekemekî ew ba ev ro daşiyan sê noqte dest xwe bibînin. Bi vî encamî helwîstê koma yekê ya xula pileyeka Iraqê her wekî xwe ma. Yana Hidûd li rêza yekê tê di 27 xala û yana Duhok jî li rêza duwê 25 xala. Amed Birîfkanê, Kenalê Asmaniyê Peya, Duhok.